tere hommikust, Kubu Just tervitab teid üle pika aja. On sisse pakitud, sest et tänase 11. märtsi seisuga on hommikul -10 kraadi ja meil on talv jätkuvalt. Ma nii lootsin, et mu järgmine video on juba full kevad, aga seda ei tule ilmselgelt. Ja ma olen olnud siin kuu aega põhimõtteliselt täiesti vait YouTube'is, ma ei ole tagasi olnud. Eile õhtul ma hakkasin mõtlema, et võiks teha täna väikse tagasituleku ja jutustada teile, mis vahepeal toimunud on, kuidas ma ennast tundnud olen, miks ma olen eemal olnud. Et sellest kõigest saab juttu olema, nii et ma võtan teid kaasa ja alustame minu nädalavahetusega. Mul on praegu natuke raske seletada teile, mis täna toimuma hakkab, sest et nii vara hommikul on kell saab kohe 8 ja Erki veel magab, ilmselgelt nädalavahetus on. Ja ma ise käisin ära kõndimas, see oli täna nii raske, te kujutate ette, ma olen terve see nädal mitte ükski hommik saanud magada, sest et mul on olnud peale tänast üks puhkepäev. Ja see nagu ei olnud ka selles mõttes puhkepäev, et ma panin endale ripsmed tagasi, nagu te näete. Ei ole nii kaua aega neid jälle olnud, kui mul on nüüd praegu natuke kammimata. Et lõpuks olen inimese nagu tagasi. Aga ei olnud see naistepäev ka mul mingi puhkepäev. Ja siis mul on olnud nii pikad tööpäevad ja nii palju järjest, et põhimõtteliselt 10 päeva jooksul olen saanud 2 puhkepäeva ja need on olnud mõlemad nii tegusad, et ma ei ole saanud tegelikult puhata. Aga täna on see vaba laupäev, mida ma olen nii palju oodanud ja tegelikult on meil täna tulemas tegus päev, aga ma võtan teid kaasa ja üritan teile nii palju näidata kui võimalik ja nii palju rääkida teiega kui võimalik, et mis, kus, kellega ja mida täpsemalt ja siis võtan teid ka kätte, et väike update teha, mis siin kuu aja jooksul toimunud on, sest et ütleme nii, et see periood ei ole üldse kerge olnud minu jaoks. Ja juba jälle sajab lund, lihtsalt see kevad, kus sa oled? Kaua sind peab ootama, täiesti õige. Aga sättisin end juba uuesti kõndima ja seda sellepärast, et ma lähen kõnnin poodi. Pood avatakse paari minuti pärast ja siis mu õde võtab mu peale, liigume maale, sest et täna on Sibulatee saunafest, kes on mind juba pikemalt jälginud, siis tegelikult see video vist ei ole avalik, ühesõnaga see oli juba tänaseks vist 3 aastat tagasi, kui me ka käisime väikse seltskonnaga Sibulatee saunafestil ja sellest ka on tegelikult video, aga jah, see ei ole avalik, et see sarnaneb natukene Euroopa saunamaratonil, ehk siis põhimõte on tal suht sama, aga see on palju väiksem üritus ja see on siis Peipsi kandis. Nii et minu emme ja õed osalevad seal täna ja suht viimasedki otsus, et ma olen siis neil autojuhiks ja tuleb siuke loodetavasti tore seikluste rohke päev. Asjad on pakitud, seljakott koos, lähme poes, ostame midagi kaasa ja siis mu õde võtab mu peale ja juba saame maale liikuda, et siis emp sealt peale võtta ja ma teen ka neile patsid, et nad oleks kõik ühtemoodi täna. Oleme maal oma asjatoimetused ära teinud, sain tüdrukutele patsid pähe ja nüüd tegelikult on kell kuskil 9:30 ja me stardime Tartu poole, et siis teine õde ka peale võtta ja talle ka veel patsid ära teha. Nii et läheb minekuks. Loodame, et tuleb tore päev. Me oleme nüüd Peipsares kohal. See on siis siin Mesitares on siis start ja finiš ja ma vist olen rääkinud ka, et ma ise osalesin 1 aasta ja 1 aasta olin ka autojuht, ehk siis mulle on see päris nagu tuttav siin ja enamus saunad on tuttavad, et mul on see privileeg, et ma saan ainult autos istuda ja ma ei pea ise karglema ringi täna, sest et ega ma väga täna ei viitsiks, mul on lihtsalt see Otepää saunamaratoni kogemus veel nii värske ja see oli nagu nii piisav ja nii suur üritus,
et täna ongi hea natukene olla rahulikumalt ja viia siis teised punktist A punkti B. Aga nad läksidki just nii-öelda siia starti. Mina olen nüüd autos ja kui nad jooksid autosse, siis me oleme valmis sõitma. Selles mõttes on see Mesitare saunafest või tähendab Sibulade saunafest natuke pingevabam, et siin on vähem inimesi ja see ei ole nagu nii suure massiga, see ei ole nii kindla aja peale, et Otepää saunamaratonil oligi see, et sa pead 3 minutit olema saunas, et siin on natuke nagu lihtsam, sa lihtsalt käid, kogud templeid ja selles mõttes natukene lihtsam. Need kell 2 on start, kell 7, mis lõpetamine, kui ma õigesti mäletan. Nii et 7 tundi sellist seiklemist siin. Väike vahe-update teile, ma ei ole üldse filminud, sest ma olen terve aeg autos istunud sellest hetkest, kui ma selle viimase klipi tegin ja kell saab kohe 3 ja viimase klipi ma tegin enne 12, nii et jah, ma olen kõik see aeg autos istunud, aga ilm läks nagu selles mõttes nii halvaks, et lihtsalt täiega lumesadu on, siit ei saa isegi aru, aga nii suur lumesadu on, et teeolud on nii halvad ja ma ei ole väga tahtnud autost nagu väljas käia. Et olen neid oodanud ja autot soojas hoidnud ja nii. Aga nüüd ma tulin, sain siin käia pissil ja tulin korraks õue, et vaatan, kuidas neil läheb. Ja siis me tegelikult oleme juba lõpusirgel, mõned viimased saunad on jäänud. Nii et väga hästi, oleme hästi graafikus. Siis, kui ma üksinda jään, kõikjal vaid tuimust ja ükskõiksust näen, näib, et ei hooli maailm sellest, kui kellelgi kurb on ja küll. Päev nagu öögi on hall, päikest ei näegi siin pilvede all. Tuul rebib puude pealt rüüd, sõbrad mu kallid, teid igatsen nüüd. Igatsen naeru ja heledat meelt, torkeid, mis haiget ei tee. Ammuseid laule ja lustakat keelt, meile vaid selge on see. Siis, kui mul hästi on kõik, päev on kui peotordi roosiga lõik, vaid siis teeb rõõmu see õis, kui teda jagada teiega võib. Ja me oleme kodus. Kell on 7:30 õhtul ja me oleme koju jõudnud või selles mõttes tegelikult maale. Et me arvatavasti jääme täna siia ööseks, et siis saab homme pühapäeva hommikul ka maale ärgata, et ei ole seda saanud mitu nädalat teha. Aga me oleme lõpus kodus ja nagu mu silmadest võib näha, ma olen lihtsalt nii väsinud. See autoga sõitmine, ütleme mingi ligikaudu hommikul 9 kuni nüüd õhtu mingi 7 on ju. Et päris hull, mingi 10 tundi lihtsalt autoga sõitnud, nii et see on täiega väsitav olnud ja liiklusolud läksid ikka väga hulluks, et Peipsi äärest kuni Tartuni oli lihtsalt nii hull, mitte midagi ei olnud näha. Tee peal nagu asfaldit ei olnudki, oli lihtsalt lumi täiega ja see tegi sõitmise nii raskeks, et siis sa oled nagu hoiad ennast vaata hästi krampis kuidagi ja siis väsisingi täiega ära. Aga ei, jõudsime ilusti koju, kõik oli hästi ja kui see saunafest kuidagi kokku võtta, siis täiega hästi läks. Täiega tublid olid nad ja said nii toreda elamuse ja nii palju kui mina aru sain, siis nad jäid kõigega täiega rahule. Ehk siis see ongi kõige tähtsam ja see oli nii minu empsi kui ka ühe õe jaoks siis täiesti esimene kord seal Sibulade saunafestil, et mina ja teine õde oleme käinud varem. Et nad jäid väga rahule ja seal ei olnud nagu seda, et peaks mingi aja peale finišisse jõudma või keegi võtab aega või midagi sellest ei olnud, et lihtsalt oligi, et finišisse hiljemalt 7 ja igaüks sai mingi auhinnakotikese ja aga muidu selles mõttes jõudsid nad tagasi teistena vist.
Ehk siis läks väga hästi ja ühte asja tahtsin talle veel rääkida, mis naljakas asi juhtus, oli see, et nad olid siis viimase sauna juures, ehk siis seal nii-öelda alguspunktis tagasi, et seal olid siis viimased paar sauna ühes kohas ja sel hetkel läksin mina ka autost välja, ma mõtlesin, et ma kõnnin ringi ja veits vaatan, et nii-öelda autos istumisest ka juba kange on ju. Ja siis seal oli üks iglusaun, mis oli siis seal Mesitare juures ja see iglusaun oli nagu niimoodi Peipsi ääres ja siis nad olid just seal saunas ja ma kõndisin ka sinna poole ja seal oli väljas üks naine koos lapsega. Aga ma nagu üldse ei pööranud nagu tähelepanu, et kes see on, ma lihtsalt eeldasin, et selle sauna vaata perenaine, mis iganes. Ja siis ütlesin tere, rääkisime juttu seal lihtsalt mingi sauna teemadest ja siis me jõudsime selleni, et kuna mina osalesin Sibulade saunafestil 2020 ja ta ütles, et tema osales ka samal aastal on ju. Ja siis me rääkisime Otepää saunamaratonist. Et ühesõnaga, kui teised olid saunas, siis me nagu väljas natuke jutustasime. Ja siis ma pärast mõtlen, et nagu nii tuttav naine. Ja siis mu õde ütles, et see oli ju see Evelis, see blogija. Ma arvan, et kes on nagu kursis, see on kursis. Ja nüüd ma vaatasin ta Insta stories'id ja ma olin lihtsalt mingi ma lihtsalt nii väga mõtlesin, et ma olen seda naist kuskilt näinud, et ta on tõesti väga tuttav. Ja siis ma lihtsalt rääkisin temaga juttu. Elus esimest korda, aga väga tore oli ja ta oli nagu väga chill ja abivalmis ja tore, et siuke vahva lõpppäevale, nii võib öelda. Hästi veedetud laupäev oli täna, aga lihtsalt väsimus on see, mis täna minust võimust võtab. Luba ma vaatan, kas su silmades on sina või on seal sügise hall. Luba ma vaatan, kas su silmades on sära või on seal pimedus. Ava nüüd silmad, hommik on käes. Ava nüüd kardin, las äratan sind. Tere kaunist pühapäeva lõunat kõikidele. Meil on järgmine päev kätte jõudnud ja oleme siin maal oma hommikut nautinud pannkookidega ja hommikukohviga ja nüüd me oleme varsti peaaegu tund aega õues olnud. Käisime lastega kelgutamas ja möllasime õues ja ma tegelikult panin ka kella tööle, et oma nii-öelda 5 kilomeetrit natuke koguda, mis on selle Jooksel lahe puhul hea on see, et sa ei pea tegelikult 5 kilomeetrit korraga ühe nagu nii-öelda workoutiga läbima, vaid sa võid päevas mitu korda ka seda teha, et näiteks teed hommikul 2,5, õhtul 2,5, et peaasi, et sul päeva lõpuks on nagu 5 koos. Et ilmselgelt mingi 500 meetri kaupa ei ole mõtet seda on ju teha, aga et ma vähemalt praegu saaks midagi tehtud. Aga umbes, ütleme 47 minutit ja mul on praegu kilomeeter ja 600 meetrit. Ehk siis siuke, selle aega ma hakkan tõost oma 5 lõpetama juba. Aga vähemalt saab siis täna teha nii, et saab natuke lõbusat õuesoleku aega panna kasulikult tööle selle 5 jaoks. Ja nüüd mul on siin jaksu ja seal eemal on naala. Kõndisime natukene eemale, et minu samme koguda ja naudime päikest. Ütleme nii, et tänast ilma ei anna eilsega võrreldagi. Mõnus on jah? Omajaga jalutanud ja kohe saab 5 täis. Isegi alla 2 tunni, kui arvestada, et esimene 45 minutit läks lihtsalt
kilgutamisele ja sellele, et me saaksime mingi kilomeetri täis. Nii et me oleme jah siin rahulikult kodutee peal edasi-tagasi jalutanud ja Naala on saanud ilma rihmata joosta. Ehk siis täiega nauding. Sitsi. Oi, kui tubli! Vaadake, ma mingi aeg vist rääkisin ka, et ma tahaks Naalale uut kalarihma või siis see ei olnud siin YouTube'is, aga ühesõnaga me tellisime Hapsterist talle sellise lillalise kirsiõitega rihma ja see on mega ilus ja tõesti nagu kvaliteetne, et see on roosa kuld, mis ma sealt valisin. Võib-olla natuke raske on see lõkats iseenesest, aga samas tundub, et ei häiri teda ja tõesti väga ilus on. Aga me oleme nüüd õues piisavalt olnud. Kell on 2:30 juba varsti, seega lähme tuppa, vaatame, äkki sööme midagi ja vaatame, mis teised teevad. Aga ülimõnus pühapäeval. Ma loodan, et sa oled täpselt samamoodi täna nautinud, sest et see on juba see kevadine õhk, mida ma nii kaua ootan. Aga seda lund, ma ei tea, kuhu see ära sulab kõik. Lihtsalt ei ole ruumi sellel sulada. Aga see on nagu ikka metsik, eriti nagu maal. Seda on nii palju. Nagu ikka pühapäev läheb nii kiiresti. Kell on juba 8 õhtul ja jõudsime lõpuks maalt linna. Tulime poodi, et oma ostud ruttu ära teha, et siis saaks lõpuks koju minna. Oleme koju jõudnud. Ma just panen toiduasju külmikusse ära ja tegelikult põhjus, miks ma ennem rohkem ei filminud, oli see, et ega me maal suurt midagi ei teinud. Peale õues kõik sõime lõunad ja põhimõtteliselt meil oli lihtsalt siuke puhkehetk, et mingit tegevust ei olnud ja siis mul oli nagu sugulasega jutud pooleli, sest et ta teeb mulle küüsi ja ma tegelikult pidin tema juurde minema kolmapäeval. Aga kuna kolmapäeval on Erki vanaema sünnipäev ja me tahame sinna minna, siis ma tegelikult uurisin võimalust, et varem ära käia ja siis meil oli see terve päev nagu siuke lahtine, kas on minek või mitte. Ja lõpuks ma siis ikkagi 6 ajal läksin ja sain oma küüned korda. Mul on siis nüüd teist korda järjest ainult keellakk, mitte keelküüned, nii et tegin siuksed pruunid. Kuidagi meeldis see värv, et hästi lihtsad. Nii imelik on vahel, sest kui sa tunned nagu oma sõrme otsasid, et muidu mingid pikad küüned on ju. Vot, ja nüüd me jõudsimegi nii hilja tagasi, et kell on 9 õhtul ja me paneme alles pesu pesema ja toidukraami külmkappi. Ja meil läks poes vist mingi 50 €, mis ei ole mitte mingisugune üllatus enam ilmselgelt kellelegi. Mis on nagu veits naljakas, sest et inimesed harjuvad kõigega ära. Aga jah, ja kuna meil on praegu kõht nii tühi, me sõime maal mingisugune 3 ajal ja kell on 9 õhtul, siis ma teen meile midagi hästi kergelt, mingi salatist ja kanast ja siis mingi kiire väikse toidu ja siis saab enne magaminekut natukene süüa ka. Ja meie väga glamuurne õhtusöök sai valmis ülikiiresti, mingi 10 minni maks. Nii et väike salat, siin on mõned kartulid ja siis on ürdimarinadis kana ja siin peal on mingisugune jogurtikaste. Nii et kiire pühapäevane õhtusöök ja sidrunivesi, sest et see täiega praegu isutas mind. Ma pidin teile rääkima juba tegelikult eile, et kus ma siin vahepeal kadunud olen ja mis mul siin aasta alguses keerulist on olnud, on ju. Ma räägin aasta algusest, nagu see oleks just alanud, aga minu jaoks on esimest 3 kuud suht keerulised. Aga eile ja täna need 2 puhkepäeva on nagu linnul läinud ja ma ei ole jõudnud teid niimoodi kätte võtta, et ma saaks üks-ühele rääkida. Aga praegu ma siis käisin pesus ära, võtsin kõik, tegin näo puhtaks, kõik võtsin maha ja nüüd ma siin natukene kreemitan oma nägu enne magama minemist. Nii on vist kõige lihtsam öelda. Ja tegelikult miks ei ole ühtegi videot tulnud on see, et kellegi jaoks vist ei ole mitte mingisugune saladus, et see ütleme jaanuar-veebruar eriti, aga ka märts, kui see on nii lumine, ei ole minu jaoks mitte mingit motivatsioonikuud, lihtsalt ma ei tunne endas mingit motivatsiooni, mul on nii nagu raske.
siuke tunne on, et ei käi kuskil, on ainult töö ja kodu ja see on päriselt iga aasta niimoodi täpselt see sama tunne ja ma ei saa aru, mis see nagu on või miks ma sellest tundest nagu hästi kinni hoian. Et miski ei ole nagu tundunud, et ma jagan nagu samamoodi tegelikult ka Instas, et ma lihtsalt olengi vaikne olnud ja kuidagi ei ole üldse näiteks seda kaamerat kätte võtnud. Aga selles mõttes midagi nagu suurt juhtunud ei ole, ma lihtsalt tunnen mingi motivatsioonikriisi natukene ja sellist jõuetust nende videodega tegelemisel, aga samas iga kord, kui ma kellegi vlogi vaatan, nagu ma tooks välja YouTube'is eriti Kesade pesa ja siis Anneliisi vlogid, need on täpselt need, kus ma lihtsalt vaatan neid ja mu esimene mõte on kohe nagu tappi. Ma tahan ka filmida, et ma olen nii kaua filminud ja siis jälle järgmine päev mul nagu mul ei ole motivatsiooni. Aga teiste videosid on tore vaadata ja ma tean, ma tahaks ise ka rohkem siia tulla, aga midagi teha ei ole. Et lihtsalt mul see aasta algus tõesti on nagu raskem olnud, aga ma loodan, usun, et see läheb kergemaks. Ja kuna eelmises videos me käisime mu vanadel külas, te natuke nägite seda ja natuke rääkisin sellest, siis praeguseks hetkeks on sellest vist juba 6 aega möödas on ju, kui me käisime ja ega selles mõttes ei ole midagi paremaks läinud, et pigem läheb iga päevaga halvemaks ja võib-olla enda sees mingil määral tegelen mingi leinaprotsessiga, ma ei tea, et natuke siuke raske aeg on olnud jah, et päikest ei ole ja energiat ei ole ja ma see aeg, kus ma hästi tugevasti mõtlen pereliikmete peale ja kõige selle nii-öelda olukorra peale ja natukene võtan võib-olla teiste muresid enda kanda rohkem, kui ma peaks, aga selles mõttes päevad lähevad pikemaks, päike on rohkem väljas, tunnen paremat energiat, nii nagu täna oli, et läheb kindlasti paremaks, nii et andke mulle andeks see, et siin on olnud vaikus, aga ma usun, et kõigil on elus neid perioode, kui ei hiilga kõigega. YouTube on lihtsalt see koht, kuhu ma ei ole viimasel ajal oma energiat pannud, sest et see ei ole minu töö, ma ei saa sellest raha, mitte midagi, vaid see lihtsalt minu hobi, mis tuleb minu vabast ajast nii-öelda, et sellepärast on see paus olnud, aga ma usun, et selle väikse videoga on tore tagasi tulla ja vaatame, mis see eluke toob. Et sain teiega natuke oma mõtteid jagada, meie nädalavahetust näidata, mega tore oli. Ja nii tore oli maal olla, et põhimõtteliselt eile varahommikul läksin ära kodust, täna hilisõhtul tulin tagasi, et tõesti väga hea oli ära olla vahelduseks. Lihtsalt seda päikest ka nautida, mul on nii hea meel, et täna see päike tuli, et väga tore oli meil. Ja nüüd tuleb jälle minna arginädalale vastu, aga uus nädal on ka ägedaid toimetamisi täis ja kes teab, äkki mingil päeval jälle haaran kaamera kätte. Aga mina setin nüüd vaikselt magama, vaatan mõne YouTube'i video vist ära. Ma siin peeglist praegu vaatan, et mul on nii räme värvirant peas. Aga ma ju värvisin üleeile õhtu juukseid, nii et natuke peab veel ootama, ennem kui see naha pealt maha kulub. Aga mina nüüd vaikselt setin voodisse ära, ilmselt vaatan veel mõne YouTube'i video, vaatan, mis seal postitatud on ja siis tuleb ka magama jääda, sest homme on juba päris vara äratus. Aga mul on tõesti hea meel, et sa seda videot vaatasid. Jäta mulle kommentaar, ükskõik mis, et nagu ma tean, et sa oled siin olemas, sa huvitad sellest kanalist, et oleks hästi äge lugeda teie mõtteid üleüldse kõikidel teemadel, et mulle väga meeldivad siuksed arutelud. Aga need silmad on juba ilmselgelt liiga väsin. Nii et olge tublid ja ma loodan, et näeme juba peagi. Tšauka! Siis, kui ma üksinda jään, kõikjal vaid tuimust ja ükskõiksust näen,